¿Qué fue lo más aterrador que te ha sucedido que aún recuerdas? El mar casi me ahoga. Estaba nadando tranquila en el mar, algo lejos de la orilla, sobre todo para no chocar con ninguna persona. Recuerdo que estaba buscando a mi familia para ver qué tanto me arrastró el mar. Entonces de espalda al mar por boluda, el mar me golpeó a traición, una ola pesada me golpeó en la nuca y me mandó directo al fondo del mar. Yo estaba aturdida porque fue un feo golpe y estaba mareada porque mientras me hundió di 500 vueltas y perdí la dirección, no tenía idea de nada, solo que quería salir, no abro los ojos bajo el agua del mar nunca y ni lo pensé. Simplemente seguí con los ojos cerrados, entonces empecé a nadar hasta que me topé con el fondo del mar, clavé mis manos en la arena y luego mis pies y sentí como el mar intentaba alejarme de la orilla. Era como si una fuerza del más allá quisiera matarme. Mantuve mis manos y pies pegadas a la arena y cuando dejé de sentir el tirón usé el suelo para impulsarme hacia arriba. Llegando arriba me golpea otra ola, pero esta vez estaba más alerta y no pasó nada. Me sumergí y seguí con la corriente. Al tener un momento de paz, salgo, respiro, observo mi entorno y realmente sentí vértigo de lo lejos que estaba de la orilla. Pero gracias a Dios, no soy tan estúpida como para meterme en el mar, sin la confianza suficiente para saber que es algo que podía pasar. Me considero una buena nadadora de aguas abiertas, llegué a la orilla sin dificultad, pero sí me dio vértigo verme tan lejos de la orilla, realmente me sentí desprotegida e insegura, desesperada volví a la multitud, pensé en animales queriendo comerme, en que me iba a arrastrar al medio del océano, que una ola gigante iba a volver a hundirme, les juro que pensé 100 millones cosas cuando me vi lejos de la orilla. Sigo amando nadar aguas abiertas,